Benvengut a la ciutat escolari Georges Clemenceau au còr de Montpelhier. Venètz descurbir lis opcions e projècts a l'entorn de l'occitan emé Magalí Fraisse, professor de lenga d'òc, e li testimònis de dos liceans. Aquí, amé la reforma de 2012, non? La darrièra reforma dels licèus, avèm poscut fargar l'ensenhament d'especialitat. Nos dona l'escasença de transmetre la lenga, la literatura, subretot, e la cultura regionala, a rason de 4 oras per setmana en classa de primièra e 6 oras per setmana en classa de terminala. E aquí, al licèu Clemenceau, avèm agut pro d'escolans per metre en plaça aquela especialitat, aquò fa ara 3 ans, vaquí. E esperam desenvolopar, subretot, aquel ensenhament. Donc, l'an que ven, per la dintrada, donc, 2022, esperam de metre en plaça un ensenhament d'especialitat per visioconferéncia. Donc, l'idèia seriá de donar a cada escolan de l'acadèmia la possibilitat de seguir l'especialitat occitan en visioconferéncia. Donc, seriá per donar l'escasença a totes los liceans de l'acadèmia qu'an ja fach d'occitan e que vòlon valorizar aquel ensenhament dins son escolaritat, de se marcar a distància, en fach. La spécialité, c'est des petits groupes et c'est quand même une spécialité abordable, étant donné que la langue est facile, même s'ils sont débutants, s'ils sont motivés, ils peuvent commencer à l'apprendre en première. Voilà. Et là aussi, ça va donner une couleur particulière à leur parcours de formation. I a quatre possibilitats que son dubèrtas, en fach, al monde aquí. I a donc al collègi primièr, i a 2 oras facultativas, e al licèu tanben. Al licèu i a l'opcion facultativa, donc en LV3, que se ditz ara LVC, mas es la meteissa causa, eh? Donc de la segonda a la terminala, los escolans pòdon seguir 2 oras per setmana una iniciacion a la lenga e a la cultura occitana. Mas tanben avèm una classa especiala, en fach, que se ditz la segonda O. Donc, dins aquela segonda, los escolans fan 2 oras de lenga per setmana, mas fan tanben, an la possibilitat de seguir un cors que se ditz de disciplina non lingüistica, de DNL. Aquí, la disciplina es las sciéncias economicas e socialas. Donc, es lo sénher Labedan que dona aqueste cors de SES, que o lo pòt donar en occitan. Ongan avèm pas agut que d'escolans debutants. Donc, en fach, fa son cors amé de tematicas occitanas. Donc, que siá dins de perspectivas comercialas o dins de perspectivas culturalas. Donc, lo sénher Labedan trabalha sus aquelas tematicas dins son cors de SES. Donc, aquò es una classa especiala. En segonda, preni tanben de monde que començan aquí. Mas i a una segonda òc. Donc, la segonda òc es normalament per de monde coma tu, que n'an ja fach e que van contunhar de ne far tanben en SES. Avèm decidit de montar un projècte. A la debuta, aquel projècte se montèt amé la segonda numerica tanben. E donc, lo sénher Bosquet trabalhèt amé la segonda numerica perque es un projècte de nomenacion, en fach, de las plantas, de las espècias vegetalas del parc, del parc de la ciutat escolària. E aquel parc i podèm pas tocar. E çò qu'es interessant, çò que me sembla interessant, ieu, es de me dire que quora aquel licèu s'es fargat, fin finala, la lenga de comunicacion màger èra l'occitan, a la fin del sègle XIX. E donc, aviam enveja, amé lo collèga de SVT, amé tanben lo collèga de latin, de mostrar que aqueste espaci qu'es lo nòstre, ben, es un espaci de romanitat. Donc, las plantas, bon, l'Estat francés causís de designar las plantas per son nom scientific en latin, e aquò fa del latin una lenga viva, e nautres avèm causit de mostrar que aquelas plantas, son nom per nautres es occitan. E aquí aguèt l'aval de la provisora, de la dòna Le Bolloch, e farguèrem, bon, ben, aqueste projècte de tripla signaletica en occitan, en francés e en latin. E donc, l'idèia es de dire als joves que vivon aquí, dins aquel espaci, de li dire que aquel espaci es un espaci de la romanitat. Dans notre environnement, il y a énormément de mots qui sont pas traduits, qui sont juste basculés en morphologie française, mais pas forcément traduits. Mon nom, par exemple, Fraisse, c'est le frêne. Il y a d'autres noms de famille, par exemple Fabre, le musée Fabre, ça veut dire forgeron. Ou voilà, les Aigarèlas, Aigarèlas, les Aiguerelles, le collège, c'est les petites eaux. Totas las classas, en fach, an participat a aqueste projècte. Es pas la classa qu'es important, es lo projècte. E donc, cadun i pòt participar, quau que siá son nivèl, quau que siá, e justament a la mesura de son nivèl. E coma en occitan, sèm totjorn de trabalhar en pedagogia diferenciada, perque los escolans an totjorn de nivèls que son desparièrs, ben, aquò, lo projècte, la pedagogia accionala, per aquò, es quicòm que marcha plan e que m'agrada fòrça. E donc, nos sèm totes meses aquí a trabalhar sus aquò. Las quatrena, tresena, la segonda, donc ongan la segonda A, tanben las classas d'especialitat e la classa de terminala d'opcion facultativa que foguèt fòrça, fòrça implicada dins aqueste projècte. Les premiers pas du souvenir avancent dans l'herbe rase qui désire vivre au plein soleil et se gorger des rêves humides de la nuit. L'herbe était notre compagne. Nous vivions, toujours mêlés à sa fraîcheur, complices de l'humble vie qu'elle recelait. Nous arrachions les touffes frémissantes à pleine poignée, en traînant sur l'air, devant la maison. Nos mains prenaient la couleur de l'herbe, nos pas en gardaient l'âcre parfum. Los primièrs passes del recòrd caminan dins l'èrba rasa, que vòl viure al grand solelh e beure als sòmis banhats de la nuòch. L'èrba èra nòstra companha, viviam sempre mesclats a sa frescor, amics de la vida umila que rescond. Las matas fernissentas las arrapàvem a plen ponhat, tot rebalant sus l'aire de davant mon ostal. N'aviam las mans verdas e nòstre pas n'aviá l'amar perfum. Es important per ieu de far conóisser als escolans aquela òbra e lo projècte foguèt un mejan, en fach, foguèt un mejan de dintrar dins l'òbra. Bon, i podèm dintrar de mantuns biaisses, e la natura es un biais d'i dintrar, de Max Roqueta. E es totjorn present, e es aquò que faguèt que aqueste projècte per ieu èra una evidéncia, qu'èra ligat a Verd Paradís, a Secret de l'èrba. Donc i a un autre collèga que faguèt un trabalh sus lo secret del parc, e donc que trabalhèt sul monde de jos la tèrra. L'arbre de Judas, en français l'arbre de Judée. Et en occitan, on donne le nom de Judas parce que dans la Bible, hein, c'est sous cet arbre que Judas aurait regretté d'avoir renié Jésus. An interès de se donar l'escasença de descubrir a un moment donat aquela lenga, aquela cultura, perque o li pòt donar de punts al bac, o li pòt donar de conoissença, mas tanben li pòt ensenhar quicòm sur el, sus el, sus son identitat, en fach. D'aquí. E donc, per ieu, es per aquò que los joves an interès d'un biais o d'un autre de far d'occitan. Donc aquí avètz la coronia, vesètz que, vous voyez que ça a été pris en photo par les élèves, hein, au moment où la coronia était en fleurs. Toutes les photos sont des photos d'élèves. Ah oui ? Et oui, toutes les photos sont des photos prises dans le parc par les élèves. Ce qui était bien, c'est que c'était quand même un travail en collectivité, on sortait, on s'amusait également, c'était pas quelque chose d'un travail strict, comme des devoirs sur table ou faire des exercices. C'était intéressant de faire ce petit projet-là, et puis ça, oui, ben, comme toujours, c'est très intéressant. Mais c'est surtout l'accueil du millepertuis qui a été, Ah oui. qui a été perdu pendant une année et retrouvé. Oui, et puis, retrouvé. c'était comme des petites équipes où après, dans la classe, c'était le premier qui le trouve et puis après crier dans la cour, on l'a trouvé, on l'a trouvé. Et c'est là où on arrive et que la prof, elle fait, non, c'est pas ça, donc on repart. Exactement. C'était amusant. Déjà, j'ai de la famille dans les Cévennes et qui parle, enfin, des ancêtres plutôt, qui parlent occitan. Et quand Madame Fraisse est venue me voir avec ma meilleure amie et avec ma mère, ça, il y a eu un bon feeling avec cette professeure. Et du coup, je me suis dit, c'est de la culture, c'est intéressant, c'est une matière assez légère, donc voilà. Et quand j'ai dit ça à mon père, il était très, très heureux. L'été dernier, je suis allé faire une fête médiévale. Et c'est à ce moment-là où j'ai rencontré une association médiévale qui est basée au Crès. Et ils m'ont dit que pour certains reportages filmiques, on parlait l'occitan. Donc qu'il fallait que j'apprenne l'occitan pour parler dans les films. Donc c'est grâce à ça que j'ai choisi l'option occitan et la spécialité par derrière. Voilà. Te caldrà segar la pauta, sinon ton panèu dispareis. Ouais, m'agrada aquò, atal tanben. Non, mais calme-nous là. L'étudier, c'est très intéressant. Donc, ce que j'ai appris, c'est la culture en général, en particulier les noms que ça a, puisqu'en réalité, il y en a plusieurs. Et vraiment en particulier à la culture et à le comprendre. Moi, ce que j'ai appris, ben, vu que j'ai déjà fait du latin, que je fais de l'espagnol, ben, ça m'a aidé beaucoup plus à comprendre l'occitan. Mais c'est vrai que les cours sont bien, j'aime bien l'ambiance de la classe, ce qu'on apprend même en cours. Mais j'ai pu faire pour les options et pour les spécialités un exposé en costume sur l'histoire de Montpellier au Moyen Âge. Donc où là j'avais présenté différents lieux, l'aspect médiéval de Montpellier, et cetera. Nòste reportatge es d'ara endavant acabat. Per mai d'informacions sus li possibilitats d'aprene la lenga e la cultura d'òc dins aqueste establiment, anatz sus lo site citéscolaire-clemenceau-montpellier.ac-montpellier.fr.